Kujuta ette, et sõidad autoga. Suur kiirus on sees. Järsku on ees sein. Kokkupõrge on kindel. Elu vilksab silme eest läbi. Aga oletame, sa saad valida, millise autoga sa sinna seina sõidaksid. Kumb oleks turvalisem? Kas metallist kerega auto või selline peamiselt plastikust kere, nagu tänapäevastel autodel kipub olema? Kumma sa valid? Oled oma vastuses kindel. Vaatame, mida ütlevad meile sellised füüsikalised mõisted, nagu elastusjõud ja deformatsioon. Deformatsioon on igasugune kehakuju muutumine ning deformatsiooni liike on mitmeid. Kogemusest me teame, et kehakuju muutmiseks on vaja rakendada talle jõudu. Paber ei lähe ise kortsu. Ikka ise peab kägardama. Kahvel ei paindu niisama. Seda peab painutama. Seda jõudu, mis kutsub esile kehakuju muutust, nimetatakse deformeerivaks jõuks. Samas me võime ju kehale jõudu rakendada, aga iga keha päris nii katki ei lähe nagu autotavarii korral. Seda seetõttu, et kehas tekib elastusjõud, mis püüab säilitada kehakuju. Kõige paremini saab elastusjõust aru dünamomeetri abil. Dünamomeeter on jõumõõtmise vahend, mille peamiseks osaks on vedru. Kui asetada vedru konksu otsa kindla massiga keha, siis mõjub kehale raskusjõud, mis tõmbab teda maa poole. Selle tõttu venib vedru pikemaks, aga ainult kindla väärtuse võrra, sest vedrus tekib elastusjõud, mis on võrdne raskusjõuga, aga suunalt vastupidine. Mida rohkem koormiseid lisame, seda pikemaks venib vedru. Kui vaatame seda graafikult, siis näeme, et mida suurem mass, seda suurem raskusjõud talle mõjub ja ühtlasi on ka seda suurem vedrus tekkinud elastusjõud. See, kuidas rakendatud jõud keha mõjutab, sõltub keha materjalist, ehitusest, jõu suurusest ja selle rakendamise kiirusest. Mõni keha hakkab deformeeruma alles väga suure jõu mõjul. Selliseid kehasid nimetatakse jäikadeks. Neil on võime oma kuju hoida ja säilitada. Jäigad kehad on näiteks kivid ja terasest kehad. Teised kehad vastupidi purunevad väga väikese jõumõjul, näiteks õhuke klaas või küpsis. Selliseid kehi nimetatakse haprateks. Lisaks on meil kehad, mis säilitavad selle kuju, mis me talle anname. Näiteks oleme kõik kokku puutunud plastiliiniga ja voolinud sellest huvitavaid asju. Selliseid kehi, mille kuju peale deformeeriva mõju lõppemist ei taastu, nimetatakse plastseteks kehadeks. Nende vastanditeks on elastsed kehad, mis taastavad oma kuju pärast deformeeriva mõju lõppemist. Elastsed on näiteks patsikum või see painduv joonlaud. Kindlasti oled kogenud, et joonlaud täielikult oma kuju siiski ei taasta. Seda seetõttu, et alati jääb väike deformatsioon sisse ning ajapikku hakkame seda paremini nägema. Näiteks venivad välja riided või patsikummid. Vaatame, mis toimub aineosakestega keha sees. Tahkes kehas paiknevad aineosakesed korrapäraselt. Kui keha kokku suruda, siis aineosakesed lähenevad üksteisele ja tekib täiendav osakeste vaheline tõukejõud. Vastupidiselt, kui keha venitada, siis aineosakesed kaugenevad üksteisest ja tekib täiendav tõmbejõud. Elastusjõud moodustub aineosakeste vahelistest jõududest. Elusolendite luud on teatud piirides elastsed ja selle piiri ületades tekib luumurd. Ka lihased on elastsed. Kuidas nende autokeredega siis on? Vastu posti sõitval autole rakendub pidurdav jõud väga järsult. Kui autokere oleks väga jäik, näiteks metallist, siis oleks auto väga järsult seisma, aga inimese keha liiguks inertsist edasi. Niimoodi võib turvavöö lõikuda meie kehasse nagu nuga. Seepärast on mõistlik konstrueerida auto nii, et see oleks plastne. Kokkupõrkel autokere deformeerub, see läbi pidurdusmaa pikeneb. Pidurdamine ei ole enam nii järsk ja turvavöö ei tekita inimesele vigastusi.
Lisaks kerele on oluline autode projekteerimisel ka see, et autosalong saaks võimalikult vähe kannatada ja sinna ei tungiks detaile, mis inimesi vigastaks. Seetõttu peavad mõned kinnitused olema kavandatud haprateks. Turvalisemad autod on kavandatud nii, et autokere deformeeruks rohkem. See kaitseb reisijaid õnnetustes mõjuvate jõudude eest. Seega kokkuvõtvalt, mida rohkem pidurdusjõudu kulub kere deformeerimiseks, seda väiksemad on kahjustused reisijatele ja salongile. Tuleb välja, et ohutum on sõita tänapäevase peamiselt plastikust kerega autoga. Mis siit videost meelde jätta? Elastusjõud tekib kehas siis, kui seda deformeerida ning see jõud püüab säilitada keha kuju. Sõltuvalt siseehitusest võib keha olla kas jäik. Tema kuju muutmiseks on vaja rakendada suurt jõudu. Habras piisab väikesest jõu rakendamisest, et keha puruneks. Elastne keha taastab pärast deformeeriva jõu mõju lõppemist oma esialgse kuju ja plastsed kehad on need, mis oma esialgset kuju ei taasta. Suur aitäh, et vaatasite seda videot ja loodan, et saite uusi teadmisi!